Пурнӑҫӑн тӗрлӗ сферинчи коррупципе кӗрешмелли ҫул-йӗре правительство ҫуртӗнче сӳтсе яврӗҫ. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев паян координаци канашӗн черетлӗ ларӑвне ирттерчӗ. Патшалӑх тата муниципалитет пурлӑхӗпе, ҫӗрпе усӑ курнӑ чухне саккуна пӑснине тупса палӑртни халӑхра тӗрӗслӗх туйӑмӗ ҫуратать. Вӗсем ӑна ырлаҫҫӗ, палӑртрӗ Михаил Игнатьев. Республика Пуҫлӑхӗ Ҫӗнӗ Шупашкарпа Ҫӗмӗрле хулисенчи коммуналлӑ сферӑри ҫитменлӗхсем ҫинче те уйрӑмӑн чарӑнса тӑчӗ. Унти чыссӑр управляющи компанисене вырӑна лартмашкӑн закон вӑйӗпе кӗрешмелли пирки хытарса каларӗ. Пурлӑхпа ҫӗр хутшӑнӑвӗсен министрӗн Анатолий Кузьмин отрасль ыйтӑвӗсене ҫирӗп тӗрӗслесе тӑнине палӑртрӗ. Кӑҫал кӑна патшалӑх пурлӑхӗпе ҫӗрпе еплерех усӑ курнине пӗлмешкӗн 110 тӗрӗслев ирттернӗ. Канашлура Шупашкарти хуҫасӑр ҫӗр участокӗсем пирки те аса илчӗҫ. Вӗсене шута илсе электронлӑ аукционсенче сутмалли пирки калаҫрӗҫ. Коррупципе пуҫарнӑ кӗрешӗве халӑх еплерех йышӑннине ыйтӑм йӗркелесех тӗпченӗ. Пӗтӗмлетӳсем тӑрӑх 10 баллӑ шкалапа ҫынсем коррупци шайне 5 балл ытларах парса хакланӑ. Игорь Поручиков, Республика.